Биһиги бу экраҥҥа көрөбүт Баайаҕаттан Попов Александр Оһокович диэн үлэ бэтэрээнэ Ойуунскай аймаҕа бэлэхтээбит ыархатын. Бу ыарха дьиҥэр үрдэ улахан историялаах. Тоҕо диэтэххэ, былыр Александр Волкович аҕата Уһук Харитонович туохха бу ыарханан ыархалаах бу ыарха олорон Өймөкөөҥҥө урукунан бандьыыттарга, билигинэн буоллаҕына повстанчество этэрээтигэр Анатолий Союзскайдаах манифестарын эйэлэһии манифеһын таһаарсыыга туттубут, онно сылдьыбыт. Иккитэ тахсан киирбит сыаркабыт. Онну да кэпсээтэххэ, манныгынан ол полицейскай сыала уһуруга, уһуругу Уһук Хартынович илдьэн биэрэн эйэлэһиини поставничестволарга поставниктар, поставничество кыттыбыттар ааларын саадахтарын биэрэн баран туох да буруйа суох дьон курдук кэлэн алаастарынан оччотооҕу төрөөбүт сирдэринэн олорон үлэлээн барыахтаахтар этэ. Оннук урук туран уһугу оҕонньор таһааран турар. Ону Платон Алексеевич Ойуунскай эрэ буолан кини көрдөһүүтүн ылынан, кини аймаҕа буолан, уонна бу кырдьык сэбиэскэй былааска сэбиэскэй былаас туһалаах бара кыра дьоҥҥо туһалаах былаас иһэр диэн кырдьыктанан син сааһырбыт киһи барар. Онно поставществоҕа тиийбитигэр дьэ Баайаҕаттан Чаахап диэн ааттааҕын билэр биир дойдулаах Баайаҕа киһитэ устаап начальнига эбит. Онно дьэ ол киһи баар буолан улаханнык атаҕастамматах. Онно оттон атаҕастыыр бырааптара да суох буолуохтаах этэ дэ. Оттон оччолорго Нүдьү балай быһыы икки тахсар кэмигэр атаҕастыахтарын да сөп этэ. Ону бу икки ыһыахха историята итинник хааланар. Ону тахсыбыт Ойуунскай аймаҕын хоругун игинин ылан бараннар кыстаталлар, ыыппаттар. Ыыппаттар, ону сааһыары баччаларга улахан хайаҕа тибии буурҕа түһэр кэмигэр буһар-хатан үрдүгэр түһэн икки таларан куотар. Нэһиилэ тыыннаах эрэ тугун баайаҕатын булар. Онон итиннэ кыргыһа сылдьыбыт куорка аны иккис уратыта ытык күннүгэ оҥоһутугар сытар. Киһи көрөргө курдук манна биир да тоҕооһуох барыта быа. Уон да сүнньүнэн бу улаҕа дьиҥинэн улаҕа уонна улаҕан атахтара ити көстөллөр туохтар хатырыннар. Үөһэттэ көннөрү бу баайыыта туох үөт үөттэн оҥороллор холбуулларыгар ити сүрдээх үгүстүк ити кэтэ үчүгэй үгээр мээлэр дьаннахпына холкуннуу сылдьарбын оҥорботохтунна туохха да уйадааччылар. Оннуттан айаҥҥа сылдьар кыахха айан дьанар суолун ордук улаханнык бу атаҕар дьаныахтаах иһэр буоллаҕына ханнык барар маннык ыараханнык ыарахалаах киһи кини тугун атаҕын хаап чаас курдук курдук оҥотторон эрдэ илдьэ сылдьар. Туорай маһа көрүҥ эрэ бу туга көннөрү мас уонна икки өттүгэр туох диэххэ билигинэн шарикоподшипник уйатын курдук уйалаах. Онон бу туорай маһа буоллун манна эмиэ мүлтүгүт да билэ ити ыархан мунньан күндэ көннөр араастаах хамсыырдар буолар дойуктаах буолар. Уонна булгуччу бу маннык ыркаҕа манна айаҥҥа Хаптаһын туох улбахтаах буолар ол үрдүгэр убаһа тириитэ, сылгы тириитэ эбэтэр тылла була тайах тириитэ, таба тириитэ курдук олбох курдук барааллар. Биллэн турар элбэх малы ылбаттар, онно хааһахтарга наадалаах астарын ылаллар. Оннуттан урукку атыыһыттар манна кыаханан элбэхтик сылдьыбыттара. Холобур, биһи улууспут Уксукула Алексей табаарыһа Кривошапкин дьон атыыһыт. Элбэхтик манна ыһыаххынан айанныырын дьон кэпсиир эбит. Онно оннук айаннааһыҥҥа умнар бу бүтэргэ былыргы испиирдэ үтүө да арааһа эргэрдэргэ оннук хаҕаларын умнуулара манна бу хатыҥынан эмиэ хаһан бэйэтигэр туох диэххэ хах оҥорор бурдук баайан араастаан охсуллан туохтаан да көрүөн да оҕустахына бытыкка дьаммат. Иккис уонна уопсайынан бу туохха айаҥҥа тэринниигэ биллэн турар быа туһах өттүн күүскэ ылаллар, быа өттүн бэйэлэрин туохтарынан туохтарынан балаһыанньаны өйдөөннөр, өрүнэ сылдьыбыт дьоннор дьарсаннаҕар маннык уот сааһа диибит биһиги. Маны араас улуустар ааттаан ааттыыллар. Хоту диэки киһиргэс дииллэр, Бүлүү диэки чыаппаан дииллэр, биһи диэки буолла мас туга саҕаһата диэн. Бу уот отторго, тымныы иһэргэ, туох да кэтэргэ билигин үксүн тугунан солярканан бензини ыһан уматаллар түргэнник кутааны. Ол оннугар бу былыргыга дьэ наһаа туһалаах саха буолар. Дьэ кылгастык бу ыһыахха тугун историята итинник.